Napi wénten niki? Ratu Beli Agung. Duaning sampun asasi beli wénten iriki. Yén tiang puniki rasa baktin titiang ring linggih beli, minab wénten kirang beli. Wewengan mangkin beli angayu bagia pisan, Adi. Api sané kaaptiang beli sida kadagingan. Kéwanten yén kadi puniki kaluihan iriki ring pasraman, Adi. Cang, cang beli makita lakar mabalik ka puri, Adi. Napi malih daging manah titiang beli. Ri sesukat beli wénten iriki ring pasraman nunas ajah ring linggih Ida Anaké Lingsir. Sayan bungah gumanti manah titiang beli agung. Kéwanten duénang pisan katambetan titiang. Adi, ndayang singakin. Lintangan nuut bulakane menyanding gunung. Lintangan nuut bulakane menyanding gunung. Di sisine madaging sarwa asri. Di sisine madaging sarwa asri. Kembang asoka sungai ini menyanding telengi pelung amune miik sumi. Ratu Dwagung, Ratu Dwagung. Ampura titiang, ampura titiang, ampura pisan. Parekan duéné apa, Ratu? Iya, apa? Yén orang nunas, busan. Napi wau titiang ngorena kénten ngorén bawang, yén mo. Sampun kénten, janten wénten minyak. Menapa, Bu? Ampun, nika, ampun, ngawin titiang rohipun. Aduh, kiji laku tu. Kéné, amun tiolas, yén empuk, yén yapel, gitu. Orang gelah ada dini di. Oh, kénten. Nggih, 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 nggih. Sapuniki nggih, Adi. Manut bisaman Ida Anaké Lingsir, ibun beliné. Ada pawanengan asasih. Prasida mapikolih tan mapikolih, mangda mawali beli ka puri. Mapan Ida beli, belin beli. Wagang, wagang. Hah? Mongkég aja niki. Iya, di. Mara mongkég main apa nang apel. Jani apa? Yang taluh dadua, ilang taluh dia dadua. Dadua sang lawan taluh. Nggih. Taluh apa? Taluh siap. Oh, taluh siap. Bener nih, Bang. Ajak mara, iya keluar apel. Lagi sing ada kena bener. Makan tepik sak, sak. Nggih. Yén ing kadi runtuh baos beli sané wau. Nggih. Pawanengané mangkin beli pacang matulak wali mrika ka puri. Beli pacang nilar titiang, Beli Agung. Mawinan sumeken tur maning teges raos beliné. Mangda sampunang beli kipu telek kén Ida Anaké Lingsir. Ngiring tangkil Ida Anaké Lingsir, I Déwa kal ajak beli ka puri. Pang sida nampingin linggih beli. Manian pinaka murdan jagat, pang prasida nyak cangkem alaki ratu. Titiang ngiringang pamargan beliné ka puri sampun. Wantah patut pisan, Adi. Sapunapi? Purun matur ring linggihipun titiang. Kemudian, kan? Inggih, Beli. Yén Déwa tan purun matur, pangayang beli sané matur ring Ida. Yéning gumanti tulus suécan beliné ring sikian titiang. Nggih. Titiang gumanti ngiringang kayun beliné. Kéwanten ngiring sang tangkil Ida Anaké Lingsir riin. Mangda puput gumanti bebaosan Beli. Durus, Beli. Kalau beli apa, beli yang moyo saja, nah. Bal. Moyo. Nih. Titiang. Titiang. Dadi cara nak kabibil nak kéngkén nih. Nénten. Sapunapi, sapunapi matur nak kena lingsir. Niki kénten. Niki kénten kéngkén. Ida Beli. Kéngkén. Kurang ajar? Nénten. Mangkin titiang masoda mangkin. Napi sodang titiang napi? Hah? Adéng-adéng malu. Nggih, nyanan kuén, nah, pamekas ring Ida Anaké Lingsir. Manah panamaya, kadi atur titiang sané sampun lintang, mangkin wantah malarapan manah loba titiang matur ring ibu. Napi loban manah titiang? Ajah sampun titiang mapikolih. Benar. Yadiastun tamba durung polih titiang mapinunas tamba. Mana jani nih? Unteng manah titiang, yadi mangkin jaga pamitan titiang ring majeng ibu. Jaga iring titiang ka puri. Dinané jani? Inggih. Sing dadi bén puan. Sampunang kénten duaning panamaya ring Ida Anaké Lingsir di puri. Wantah asasih polih galah, polih pawanengan, Ibu. Ampurayang pisan. Yén mula kedah kayun i déwané, lakar ngajak okan ibuné ka buka puri, lautang. Kéwala pang Ida ibuné mara kapining déwané. Melang pesan nuturin. Adin déwané, saja ja suba bajang, kéwala palaksanan ida cara nak cening. Kéngkén ja tatat di dini ditu di purin ceningé. Kéto, Rin. Nggih. Iya, ini. Lekat dan ibu di dini. Iya, ini punika sampunang sumandarsaya. Wénten pangabih, wénten panyeroan makuéh pisan, titiang taler kantun mlajahang déwék. Tu Ibu Agung. Ibu. Nunas lugra matur sisip titiang, Ibu. Tan urungané mangkin titiang pacang nilar pasraman nilarangan ibuné. Mangda becik Ibu jenek iriki ring pasraman Ibu. Pinunas titiang. Sampunang Ibu lali ring sikian titiang, Ibu. Yén depang té kayun Ibu nini. Rasa baat saja Ibu. Lakar nglepas Ida. Kéwala kudiang. Nak suba waneng adilung lakar ngalih rabi. Ngiring belin Ida. Yén loba té saja Ibu. Ibu sing lakar ngemang Ida lakar temu. Menawi kudiang menawi. Lautang-lautang I Déwa majalan. Kéwala pang Ida Ibu kabén ragané déwané. Da pesan. Tinak tanduk I Déwané dini di pasraman aba ka muka puri. Kéngkén jorena. Kéngkén keturna kabén Ida Beli, belin I Déwané. Totang, da I Déwa nglawan-nglawan. Inggih. Dumugi prasida kadagingan gumanti runtuh baos ibuné sané wau. Kéwanten. Sadurung titiang pacang nilar pasraman, lugrayang riin titiang pacang ngrastiti bakti rika ring pamrajan. Titiang pacang lungsur mapamit dumun Ibu. Mautama pesan kayun dini unik. Lan bareng-bareng ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Pamelah pajalan dini. Pamekas. Sapunapi? Mangkelo kedua. Manian yén ada galah, saget suba pragat pulah palih gelah di puri. Rikala ditu gelah lakar mawali mai. Maksudnya kecunduk. Pamit. Hah, lakar istilah, kénten-kénten makta jauh mané, makta jauh mané. Silakan lakar ngiringang ya, di sini ke puri dadi. Niki ngiringang siki. Oh. Nggih, bal, bal. Langan ilang panannya. Taluh, taluh cang uliang lah. Hah? Taluh apa uliang? Cang lablab taluh nyi nyemak taluh. Iya, nak mula tiang lah tuh. Ya ada. Melah ngajak nyaman nah bisa ngapel nah. Di sini ngidang ke jalan ganong tadi. Aduh, nu kencang. Bibi, lah di gelas. Inggih, jelas sampun ini. Lain mangkin. Ngiring, kita Anaké lingsir. Level, tunas ica pasraman nyamanya. Titiang, yén sing pelah, nantolin jani. Nah, niki pempatan. Né suba madan ked di tengah alas. Agung, yén nénten iwang antuk titiang matur, puniki wantah sampun wewidangan jagat puniki Amerta Buana, Ratu Déwagung. Ajahan pamargi ini. Nang Tegal. Nah. Nang Melangi. Yatna, yatna, cai di tengah alasé. Inggih, inggih. Sawiréh liu ané madan purun sarwa mangsa. Inggih. Pang sing kakenénin pancabaya. Agung. Sajawané ento, Paman. Inggih. Yén sing pelih bet gelah narka, né pempatan agung suba ked jalan. Niki gumanti sané ruruh titiang. Napi mawinan titiang ruruh sané kabaos catur pata désa. Nah, yén dini jani sida Paman ajak gelah masang sesirep guna-guna pangasih Ida. Sinah, anak tekeling kelod, sinah kal mai lakona. Ling kaja kal mai lakona. Musikian ring genah puniki. Sesing-singé sinah sida kal mapikolih pajalan gelah ajak paman ajak pajalan. Sampun kamanah titiang indik punika. Duaning sané puniki tulak titiang, petapanipun nika kawa, Ratu Déwagung. Lah, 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 jadi. Serius, serius, serius. Jaga, jaga, Paman. Lauk, lauk. Itu masih cai terak. Inggih, titiang, titiang. Jani cai ngin yatna-yatna. Sawiréh ritatkala bapa macang sesirep, pang sing ada ané nepukin. Inggih, inggih. Terus. Cai patauné, cai patauné. Ada anak, misalnya, cai apa? Kau, cai yang ati, ati kelod. Ya, ati kelod, ya. Mun nyaman ci Pétruk ja. Wih, bawa di tengah dengan. Arakané Pétruk kan wénten. Bang Yang pun malih pas. Oh, di, yo, yo, bo, lapat-lapat ya, teka. Mula kéné gén pajalannya. Yén kadi punika Bang Yang titiang mangkin pacang masang sesirep. Jaga, jaga, Paman. Lauk, kamu awasin, ada anak. Irika. Konti, oh, ya, ya. Oh, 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 oh. Itu wong cai ini. Oyong lu, Paman, ada anak, sebelum. Wénten anak liwat. Ada liwat. Nggih. Ya, mulai. Dia mukul-mukul tuh, kan. Mulai, mulai. 00, 00. Masios sang singa kadi mangkin. Sios gumi, Paman. Disubané Paman nyidang mamasang sesirep ini. Ius gumi lén rasa kekenah panjelah. Bagong, sabinaning manusa sané lintang puniki, yadian kabaos gumatat gumitet, yén ten sida kadi mangkin kabaos rep sirep ngep maling ngep pukul-pukul, sampunang titiang kawaos. Iya, mangkin, mangkin pun. Oh, oh, oh. Lelasan, oh, lelasan. Ah, masih. Pulas kadini. Oh. Yang pulas. Pulasipun nak majemur. Ah. Jelema saja né cai jak. Paman. Jadi kéné. Nggih, cai parekan dan Palungguh Cokor Déwa, mangda singgih rerehane kapan baos. Bener. Inggih. Yén kadi raga dini sidang lindang, sinah. Ketara pajalan, ilan masih ngapa malu. Intip, panggilan intip. Pét pradé suba nyak sida kena, Ditu mara lan jagjagé. Iring. Ayo, ayo, ayo. Terus, sing nyidang, sing nyidang pamarginé. Nah, sing gedé. Nah, andalan telah baterai ini kan. Mak, i bongké, di kutang. Oh, iya. Beli boya jak pekel sajané. Ajané jak makelo ngantiang. Jadi, lantur, rumah gini. Durus, Bli Agung. Nggih. Wénten napi ya? Duh, dados sapuniki titiang, Beli. Titiang. Nggih. Sing, cara nak. Titiang, titiang kiap pisan. Ini rasa sungsung ya. Mas, anak kan mulai ini. Nah, kayak gini, Pol. Aduh, si bulas, sang bulas. Nah, kita bulas. Adi konyang kéné ya. Wéh, yén kiap, to, yapel barengin. Sing nyidang. Sing nyidang. Bangun sing nyidang. Ya, ben ngalih, anu, ambulem, ben. Kiap atau dia mak biasa, bulan majujuk. Dia mak blekas malah anu. Halo, selamat pulas. Iya, ini kayak, aduh. Aduh. Tidurlah. Aduh. Tidurlah ya. Aduh. Lakau. Sing tawah kulit alus sing. Wéh. Né jelema pules nih. Wéh. Adi misi pules angkok-angkok adi. Penjelasan barangnya aja bulat nih. Boleh, Paman. Oh, pules. Banis. Nggih, nggih. Makin, makin nuwun niki jelema napi ogoh-ogoh? Petau. Ogoh-ogoh. Yan pules, pules, Mas. Betawang nak kiap petau. Aduh, nak pules bungut ngomong. Ipit, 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 ipit. Ipit. Jadi kéné, Paman. Sapunapi antuk mangkin? Aniké raja niki. Adi, béda, Adi, barang itu pulas, Adi. Anu lain tuh, Dik. Bang. Ini udah nih. Wah, jangan. Lamun sing lah pertama nih kéné. Di senter pulas. Ah, senter. Di senter. Jangan mau saja. Jadi kéné, Paman. Inggih. Mapan suba sida jani mapikolih pajalan pamané, pajalan gelah ya. Lan jadi jemak ni mangda kagingsir saking iriki. Bener, ni utaman jadi kal sida pepang yadi. Inggih. Yén sing beli paglah ni putra Merta Buanané, Paman. Patut kadi baos Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa. Lurus, lurus, lurus. Nah, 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 jadi. Lauk, barang lauk. Lauk. Napi ini? Ning iki? Waduh. Ya, ya. Mai pang tawah jadi rasane. Cina yadi, yadi kakenal dia. Mai. Kuat, kuat, kuat. Dwagung, Dwagung, ané luh kejak, Dwagung. Dang longan ni mulané sarat gelah. Niki, wih, jegég ni, Gusti luh niki. Jangan coba kéné sih nak luh jelema soléh-soléh. Ni jadi gelah né patut lang ni jadi. Lurus, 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 lurus. Lurus kéné. Dong, nong, nak ratu ngarsang, kéné. Cai nak inti gelah raja ni, non. Abi raja nak ratu nganu, kemudian tidak inti. Jelema sajan, san. Cai parekan cai, niki minyak paraturan king gelah. Yén kéné kan carikan titiang ratu ngambil lagi. Wé nak ngapa kan? Ah, mangkin kéné. Hah? Kéné? Ah, sareng kalih niki. Mangkada? Panyanan di kékéné dum. Eh? Bagi dua. Udah jelema dum, soléh-soléh kan pola dia. Ratu di dolar jam ten. Woi. Nah, jam pesan. Jadi kéné pas saya ngalang bangun ni, pang sida sarat gelahé, sida gelah mapikolih ni jadi. Ané, ané, sané kéné niku, sané kéné. Ah, malih pisan atur titiang. Hah? Nyanan carikané ampun utang. Titiang cén nunas. Jelema saja, ini kayak tuh, ke di puri itu, tuh. Ayo, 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 di, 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 di. Ini ada jenis ngaji dulu. Bangun. Eh, luwung pulas ya. Datang sekan pulas lagi. Ada kuluk belang bungkuk. Ini sing mang botolnya. Sekan pulas ya. Putra ida-idané. Ih. Adi makejang ilang. Wagung Isti ida-idané. Masa raga pules kutal. Kayak gitu. Wah, dah. Ampun, nya rabies, nya. Ya, kena rabies. Hei. Bangun. Apa arah kok? Arah. Arah. Eh, bangun, bangun. Ni, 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 bo, ni, bo. Pasti ning las kau. Nih, sandra rasanya nih. Kéngkén cang galak-galak kok kéné nih. Iya, apa ci Déwa Agung ya? Apa? Déwa Agung ya, iya, apa ci? Eh, cang nak pules. Cang ci nepuk kenyén, cang. Sing pules. Hah? Cang pules, sih. Wéh, kéto nglekek cang takoné. Men nyén takonang. Ci gén soléh dini. Ci ngelah grup, Pak. Hah? Ci ngelah grup, ah? Ya, do, do, do galak-galak, nah. Do galak-galak. Ija, pokokné aku sih jadi. Ya, oh. Jeng aku kéto naké adéngang malu. Ada. Cang nak, oréné cang, cai, cang di lakar masang tempat tidur, sing ngawasin kéto. Tempat tidur ya, kan, maksudnya? Ada nak masang sesirep. Eh, apa? Masang tempat tidur. Sesirep tuh, jelema. Bener, bener, cang. Mau jujuk ngidai, naik kelas. Yo, begitu, awasin. Cek. Sing tawang cang, nyekene mlayu bang sing tawang. Oh, ané ngorin iki? Eh, Déwa Agung cangé. Oh, Déwa Agung sing dicek, Mas. Eh, Gusti Patih, ané masang, anu, sesirep, eh. Ah, Déwa Agung sing dicek. Eh, di, sing mulih lan. Ada cang ngomong ya nih. Hah? Ada cang ngomong. Weh. Bisa nyo ibuné di jok ada tahan kan. Awak betua-tua. Cang sing nawang. Ah, cang anu benang. Ini benang kaja. Weh, weh, weh. Di pempatan bedaja. Macanang pertimo, bo awaké penglah umah, eh. Eh, si dot mati apa kéngkén? Dot mati apa hidup? Hidup, Bang, cang. Oh, patuh ya. Oh, gitu. Ajak cang alih. Nah, main. Ah, awak bagus. Eh, bemani Bang arak buang. Ah, yang kéto, mai ajak ko, kamu ko ring sungsang, kucing cang di ditu, Bu. Oh, di ditu, ya? Aduh. Nah, kucing cang nak dot ke dukung istri, Bang. Oke. Saya ngomong apa adanya. Eh, cai betul, kan, cai. Ada lu. Eh, mana lu? Ayo kita ke sana. Ah, mai, aduh, mai, joget, cang, mai. Oh. Ada yang lain. Eh, ya, sing kuat berjalan, patut jajak. Eh, kali. Cak yang melahan. Eh, malah sing berjalan. Eh, ini. Ya, ini. Agung, ya. Mai. Agung, ya. Mai, mai, boy. Bang, kuat hidup. Mara maan matakon, né suba koné ancak-ancak. Luung ada aktingnya sih, itu pun angkal penonton sudah mulai. Hah? Luung ya, Banyu penonton biru. Sudah mulai. Kawan-kawan lem udah pemain ada banyak. Tangan ini, Om. Mangkin, mangkin dumun. Titiang natasin dumun istrinya. Ini tadinya. Danom. Ah, Kak, Kak. Eh, sing niki, Kak. Awak itu. Sira, Kak, Kak, lek dija. Né bapa ja uling di Mertabuana. Aduh. Beneh né banyu biru né. Inggih, inggih niki pasraman banyu biru. Nika ada istri sané iring titiang wau. Ampura titiang, titiang ten uning. Manah Pak Yan Pujo niki. Aplikasi jalan background tutup begitu ya, saudara kerja. Pengabih duwe. Iya, mana kan Paman. Nu paman inget marep kapining gelah. Kéwala gelah masa-masa masih kapin paukudan paman. Paman, paman werda. Saking Mertabuana. Niki saking bos, wau titiang dados marasa inget. Inget kapining gelah. Boya Palungguh Déwa Sri dumun ritatkala ulaka irika ring Napi wastané Ratna Buana? Sing lempas kapinatur Paman. Kéwala suéca Ida Sang Hyang Pramakawi. Wit sangkaning Agung Waringin sungsang. Paman inget sing. Kéngkén kadi rasa palaksanan yéné kapining Ida Beliau. Tugas Ida nyeneng. Kanti lantas gelah mai kampih dini ngempi di pasraman. Piragi titiang indik wogé rika ring Rapi Rawastana Ratna Buana. Sakémaon indik kawéntenan Palungguh. Sing Paman nawang, dija gelah. Inggih, inggih. Tumbén jani Paman tangkil mai ka pasraman. Inggih, inggih. Men tetujon Pamané. Asapuniki, Ratu Dosri. Titiang ja kautus antuk Ida Dwagung Biang pramina irika ring Merta Buana. Utusé puniki jagi pacang ngetut uri pamargin putran-putran Ida makakalih. Siki Ida Wira Darma. Né kakalih nika Ida Wira Jaya. Asapunika. Tapi, Paman. Titiang. Sing nyanang Paman sumanangsaya. Inggih. Mara dipuan Gustin Pamané mapamit lén dini. Oh, polih tangkil. Bener nunas saja dini abulan makeloné Paman. Wéna Paman pedas nawang. Gustin Paman, pianak gelah, putran gelah. Suba kamu ajaka masih ka puri. Oh. Jangkep alak ira. Sampun ngambil rabi driki, sampun mawali budal mapurian sapunika nggih. Kéwala lén dadi tleteg gelah, Paman. Inggih, inggih. Prajani gelah inget kapining cening ajak dadua. Sansaya dadi kayun gelah, Paman. Kéngkén mirip pajalan yén ka puri. Jeg sing luung-luung sirep gelah uling dipuan, Paman. Yén indik punika, bénjang mapamit titiang, napi malih bos-bos yén titiang mapamit ring ajeng, ten titiang malih ngruruh dia, asapunapi ya pamargin Ida, santukan kantos titiang ningalin puriné rika ring Merta Buana, nika durung rauh rika ring Merta Buana. Nah, suba dipuan mapamit dini uling pasraman. Bibi. Sapunapi nggih patut sané niki sané, Dosri, sané kekalih, Ratu. Éngkén, Paman? Punika pamargin Idané jagi pacang ngrereh dukun, ngrereh balian, asapunika. Santukan rakané sané pinih duur punika sungkan. Sungkan rahat. Inggih. Nika makawinan mumpung titiang prasida rauh iriki ring ancak-ancak Banyu Biru. Tangkil ring Darisi. Yén kapinih wénten ring pasraman. Pasraman. Paman. Titiang. Sedeng melau pesan, Paman. Teka Paman tangkil mai ka pasraman. Né mirip suba jodoh adané Paman. Di pasraman ada tamu pang Paman pedas nawang. Né madan Manik Kilat Bumi. Duh anggon. Pinaka tamu ya cening bagus, paingal ya seger, mapejak di mula kéto nya. Titiang sané mangkin, Ratu, mumpung tangkil para pangabih druéné. Asapuniki, yén asapunika, Ratu Déwagung. Titiang cutet matur ring Déwi Sri, mangda prasida kapaica ring sikian titiang, titiang jagi pacang nunut mrika ka Oh, itu nasi sareng. Inggih, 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 inggih. Dija niki Ratu Agung Istri? Langsung mesimpan deh. Kemudian dadi tan ponang gelah pipi adi dini. Dija mirib dini pipi. Nénten kamanah titiang, titiang Ratu Agung Istri. Beli. Ratu Beli Agung. Beli ring dija. Dados beli ngutang titiang driki, Beli. Ring dija menawi rakan maluh Cokor Déwa sareng parek-parekan matukalih, Ratu Agung. Dadi sing kapikayun ban gelah pipi. Nemu unduk buka jani. Kesah uli di pasraman, ngiringang pamargan Ida Beli. Tak-tak tuk-tuk dini dadi gelah pipi. Ratu Agung Istri. Sampun atos bangun, Dua empat. Menawi sampun sancita karman Palungguh Cokor Déwa, ngamangguhin pamargi sakadi mangkin, Ratu Agung. Bibi. Wah, batuk lah. Sira, sira menawi puniki. Adi, adi ja kéto ja beli. Kénkén mawinan kéto. Mapan adi suba ajak beli dini di purin beli. Pang sing kaki adi tangguh pati takon adi. Né sing ada lén. Purin beli né madan Puri Waringin Sungsang. Beli putra mahkota ané kajunjung dini di Puri Waringin Sungsang, ané ngaba adi mai. Tetujon beli pang déwa nawang, sing ada lén. Mula dot beli kal ngalih somah. Sing ada dadua tetelu tetujon beli tuah. Wah, di déwa né patut jani ya. Anggon beli somah, ajak beli natakin panestis, ajak beli natakin kasugihan beli dini di Waringin Sungsang. Nah, sampun pireng, ajakin metekin pis ané ada di bank. Adi di bank, adi. Kenapa duit bank? Bank, ada bangkrut. Dalam mau saja tuh, kita. Mangkin, mangkin. Wau dados kamanah antuk titiang. Wéntené titiang iriki wit sangkaning anggan dini sané makta titiang mriki, sampun. Nah, beli mula. Wéh, tekan beli né ajak parekané déwa mai. Apa mawinan kéto mapan sarat beli kaliwat, pang sida ja beli majangkep nglawan déwa. Oh. Sapunapi? Mangda sida majangkepan sareng titiang. Bener. Menawi ten beli tan uning, titiang sampun madué tetakon beli. Ampurayang pisan. Tan sida titiang ngiringang kayun beliné piaku. Nagih nyaman rabi. Agian cucuk sing kawan-kawan sing tau kenal sing tau kawan. Élingang, sakadi raos nak lingsir dumun. Ambengan duk rasi sing kéngkén. Apa buin to mara tetagong? Kadi rasa suba masomahan déwa. Yén ba beli sarat, yén ba beli dot. Sing ada kéto-kéto adi. Cutet, mawinan beli sarat ngajak adi mai, mula pang sida ja beli jangkep ka déwa. Yén sing beli sida jangkep ka déwa. Bir gawe beli. Yadiastu masin waké mati. Waké sing suka musabah kelawan ibu. Nah. Wah. Wah, niki. Padahal pura SMP aja, wah. Eh, ini cang nono. Wéh. Eh? Nyén, nyén, nyén ngano, nyén, nyén ngano. Siap. Hah? Aduh. Ngada. Woi, barak kok. Coba amcruk, jadi mana, mana cang usah. Wah, kasep siapa sih? Hah? Kasep siapa? Apa nih kasep siapa? Yé, ngawak-ngawak, ya, nah. Urusan tuh. Jadi, Dina. Sanang pikayunin Ratu Agung Istri. Pang sing beli liu ngraos. Mapan cara bé déwa suba ada di pasa dini. Nyén kal sanget brahma bela ke dukudangi déwa. Ija dadi ngelah kulawarga ben kal teka mai melanin muka Ida Déwa. Kena beli ngudiang. Kena beli ngetum, kena beli ngelawar, kena beli ngangon kuah, to beli ngelah kena. Kéngkén? Ampunang sué perkosa. Pas tuh. Nah, terus mula, to mula pameragat pajalan lah. Sakéwanten élingang. Urusan merayunan, ampunang kutang. Iwasé nomor 7 ya. Nggih. Bang, si sing kéngkén. Yén nak sing demen ké kesugihan. Nggih. Kéngkén? Tetep beli gedé ben cepok ka dukuh Déwa. Nyak, orang nyak, sing orang nyak. Dan pariwangde Déwa kal ngemasin palatra, yén kéné nyat Déwa, nyak kadi pesing. Iya. Yang mriki ya, tahu lakono. Yang mriki lakono kan Pak PJ. Lugrayang titiang mangkin ngamargiang ajian sané kapaica ring déwék titiang ibu. Ajian pangeret semara gumanti tunas titiang ring linggih ibuné. Sarengin titiang ibu. Oh, mapan genah adi, nunas ica ka raja kamimitan déwa, kén leluhur déwa makejang, mapan beli kang angon i déwa somah kéto. Mapamit. Kal mapamit genah, uli niskala i déwa kal mapamit. Nah, dang longa. Kéngkén? Nyak uli alus adi apa sih? Nunas lugra matur sisip titiang Ratu ya. Oh, to, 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 to. Amprayang pisan sikian titiang sané wau. Kawiaktiané titiang gumanti wantah nyugjugin kayun bliné. Napi ké yukti beli suéca ring sikian titiang? Oh, dadiné déwa nyak kén duka beli. Titiang gumanti. Iya, iya, iya. Oh, to, to. Iya, naké. Nggih. Nak luh kal sing ada dot kén duka dan gelah. Nggih. Yén mula gelah kedotang. Nadi, inggih, titiang. Yén kéto ja nyet i déwa kén duka dan beli, saking tresna, saking tulus kena i déwa né. Gumanti beli nyuksemayang, dini janji selekan i déwa né. Titiang nalar sapunika suécan bliné gumanti lungsur titiang, tiang. Lan jadi dini ajak beli, ngitungin kesugihan, ngitung kawirian beli dini. Inggih. Titiang polih taler nggih. Sakadi pancoran matatakan batu, ten polih patak tretes. Sing ja tretes ané, ulung ané kalau. Oh, kadang ada semua, semua, nggih, nggih. Beli. Doning sarat gumanti manah titiang pacang ngiringang anggan bliné. Titiang bakti ring linggih bliné, beli suéca ring sikian titiang. Sampunang sué riki beli. Iring-iring ke puri. Jani ke gedong. Inggih. Jani ke gedong. Inggih. Iya, aduh. Inggih. Loh. Hah? Ngudiang raga nak bebas. Maksudnya? Intip lah. Ah. Tadi intip. Tadi. Oke, itu. Oh, ning. Buyung ngelus tuh. Ah. Ngelus apa kan? Apa? Pempes. Sampun, beli. Nénten beli ngenikain sampun gumanti samian sayaga, beli aku ngiring. Sampunang, beli. Mulai bercocok tanam. Adi. Bibit tunggul tanam tuh. Adi. Beli. Ungkap, ungkap, Adi, ungkap. Sampun, beli, sampun sayaga. Ungkap, masuk terus kéké. Beli. Aduh, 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 Adi. Adi. Oh, jepitan nih. Puniki, Adi, beli. Adi, kekéné, kekéné, beli, Adi, aduh, aduh. Beli, aduh, aduh, aduh. Dados sasapuniki. Adi ngeling dua kali. Yang ya. Woi. Gitu. Sabar ya, lihat mancarikan. Ayo, ayo. Beli. Beli aku. Beli. Mriki. Oyong, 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 mriki. Aduh, aduh, Adi, beli, beli, maka. Nah, jadi, jadi. Beli Agung, beli dados beli nilar titiang, beli. Engkén né, sing ada kemong boleh ini. Bodoh. Duh. Eh. Nah, engkén niki. Adi, apa balik iki? Adi sing lulus bebas aja. Duh, aku terus kejap kénten. Punapi? Aéng sati adi. Bagaimana? Puntang-panting kadi gelah. Bagaimana? Mangangsang-angsang gelah. Nggih. Jak kéné not. Ya, kéto sih gelah, pakai bang. Gelah. Kenapa dikain tiang, Ratu? Sadurung makolem élingang taluh angsa tu, Mas. Adi taluh angsa. Itu anggén doping, kutang kuning né, sarina ampun ngalih, kulitné papak. Ya, segar pada. Tanpa ngalih les. Arep, orang sing arep kita. Campur. Mangké sampun api antuk. Ini benar. Nggih. Pang sing kadi morta unduk kéné ni. Nggih, nggih, nggih. Lacur nang gelah buka jani ni kadi morta. Nggih, nggih. Apa buin panyak-panyak gelah kadi nawang. Nggih. Tet gelah gedé kén cai. Maliang gelah dadi balian. Balian. Ané bisa ngubatin wanun keladi. Oké. Akuda jenengé prabia, akuda jenengé pipis. Betul. Mangkin dan puniki atur titiang, yén riki sareng Yari dados kénten, duéné ratu, daweg di jero, ten kénten. Tuh, pesen dawang, no. Juga cang iring cang wan melancarane. Dara? Ke jero. Oh. Ke jero jogan. Tet kita, Bu. Nggih. Yang ide ke cai. Nggih. Majalan ci jadi. Nggih. Desan ci makemelang bungut ci ngota-ota. Nggih, yén nggih. Ganti ci makemelang, ni bohong ci nggak ngenet. Iya. Pang sepalan san. Ten, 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 ten. Nggih, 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 nggih. Jalan tadi. Nggih, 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 tuh. Iring. Sini pang pembayaran. Nggih, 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 nggih. Siap. Memang. Ayo, yang ngalih. Adik, yang berdua ngalang liwat nih. Ngalang liwat, yang ben jebos, sira jen sané wénten sinah nika itu. Asal pada nata foto, ya. Cek nika, ngalang mak. Wah, ya, ini aja. Dikianan uning. Yo, ya. Ada lain aja. Titiang nak uning, titiang nak pulas mau juga. Tuh, ada yang pulas-pulas juga. Ni takon. Nawegang jero nunas istri, nunas lugra tiang mataken. Nggih, tiang Pak Man. Ada Pak Man. Sabu, sabu, sabu. Nggih. Wénten manggihin nak istri. Nak istri? Nggih. Tiang, lo, lo. Baik, tiang ni rambak. Yé, bener hilang di rumah. Hah? Apa? Dini galon. Hah? Kayak galon. Mongke. Nawang galon. Galon. Kan galon mungkin. Nawang. Di guci-guci itu kan. Eh? Nih begini, Bu. Ini galon. Nih galon nih. Galon. Mungkin. Oke. Bisi keran cenit. Ah. Jangan ramal lagi nih. Makin gelas ya, men. Di Jaya Bangkiang itu. Patuh, awak patuh. Iya, iya, yang saya nak ramping. Ramping. Apa ramping? Makin nemu kalau lagi jan ki beda. Iya, beda. Nah, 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 nah. Dia ketemu di margi. Aduh. Nang ngorta tapi dumun bas nembe sa. Ya. Cara nak sakit jauh. Kali mang hijau. Hah? Nah. Ih. Stroke. Ada apakah? Apakah gerangan? Nyén ngejang bulan di nipel. Aduh. Yén nak istriné, apa gelah ke puri, uningan jadi jelek. sira. Tuh. Napi? Cekek sih orang. Berarti wayah, wayah. Bulan. Wayah nih. Oh, aduh. Yén modél kéné tiang jumah anggon tiang ngempel di jelinggih kan. Sombong kan, sombong kan. Kadén apa? Kadén karung misi luluh. Bulan, eh, bulan. Bedik ci ngomong, apa petang ci sing gugu jani ba mabating, selem jak putih ba mabating. Selem jak. Ya Allah, sudah Bapak. Ya Bapak. Jo, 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 jo. Oh, mirip sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Kawi, Déwa Ratu, tetap. Suécan Ida Betara. Mangda Palungguh Cokor Déwa, rauh riki polih penyu. Iku. Aduh, cekek. Sengkala, sengkala. Sengkala. Hei. Aduh, Pal. Ya. Aduh, Pal. Boyo. Jaga-jaga ke puri. Yén kanti sing bakal akhir yén kan di puri niki mataluh ke penyu. Penyu, ngawang-ngawang. Bulan makalangan penyu mataluh. Sudah. Ya. Loh. Beli. Nggih. Sing liu raos. Hah? Dadi rabin ini. Dadi rabi? Madeng-adeng di mertebuana. Nyambi. Dua suami istri dadi rabi. Nyanan nyang kan kéné. Gitu. Yang nganten suud makerab. Hah? Bén man bas kan. Ada man bas. Ngaben bén kok. Iya, ngaben. Li, iya. Dados ini. Aduh, ini enggak, dados iki. Oh, iya, iya, iya. Nih. Tiang arep ini. Pusing aku menyama kerjaan. Sing turunan yo. Puniki, rauh riki. Jekaplah nika bulan to, Cak. Bulan. Memang. Yén tadi cébang, orang dia bawa penyu. Adi bén ada né lu. Aduh, yén né pang lewat rugi ya. Yén kanti déwa nak lén nuénang mati beli. Bulan, bulan. Kéné, kéné, kodé kan pemain titiang. Bulan, bulan, kerjaannya. Bulan apa gitu, koné? Bungut lantang. Yang ini orang, ini ujang, ujang, ujang iki. Cak barisan tu namanya ngajak diri mulai. Yén ci, hah? Menang, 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 menang. Awak, awak. Alah, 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 alah. Bang, ya. Yang diamuni cekek gitu, mana? Siap. Angki ampli ini karo ngono, Cong. Nggih, nggih, ada cekek. Mama ngurus, Mang. Amat ya tebal sabuk. Siap, Ji. Duh. Duh, bingung mana sih? Dados nembé beli panggih tiang riki. Nah, kayak gini. Yésuan, kalau mau bijak. Menang ya. Baik. Pakaian. Beli. Pakaian, jadi. Beli, toleh beli. Nggih. Maksud. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Jang sing mulih. Adi sing mulih. Jangan ngoyong niki. Adi ngoyong kemudian. Jangan marah. Adi. Aku ini. Ayo, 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 ayo. Nah, yén kamu ngurusin jani nih. Nah, puniki. Satpol PP. Ya. Nggih, tenang, tenang. Pang sing nak wani gén bisa ngaé poligami. Jani raga pang bisa ngaé poliandri ya. Drupadi kan lima ngelah rabi, raga masa dua sing dadi. Kan kemudian iki ngedong. Sajan, sajan, sajan. Nggih, menang nomor saya. Apa ya? Nda beli énggal cemburu. Yén ada tamu jumah teka mulih ngajak ngerayung. buka kangin Do beli, do beli suba sing kuat. Menepukin adi. Ngajak muani elénan. Aduh, beli cemburu. Aduh. Sayangin beli adi, besikang kenehé jani. Wah. Tresnain beli, senu beli maurip. Wah, tiga ya kuangan pengaji. Beli katekak ngaba janji, asal ila kan kecil. Sing sat nawasnain beli. Titi gonggang Suramadu, ngajuk bébék uyak areng. Aku madan kedema gonggang ngajak madu. Jaga cobéké gelahang bareng. Cobék besik garang jadi wabat benyah ya. Kadang-kadang buah boniné sama locot, ama imo lukis. Artiné? Bajang, bajang, cara janiné, ajakin bocok, penting liu lang pipis. Hah? Ada nih, ada bajang, bajangé kéto ngalih muani mentengin pipis. Tiang mula ada mangkin beli, diapin bagus, yang penting sugih. Sepatu ya serba cocok saja kéto, mara acepok suba laya. Serbangan dulu boné, Pak. I Déwa pastika dadi rabin beliné. Tunggu dia rabin beliné kéné. Wéh, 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 éh, wéh. Siap. Kéné. Wéh. Kadung suba. Ulu raos gelah. Sangkaning ngaturin tresna. Kadi rasa angkihan kalau ngaturin. Yén ci bani ngrebutin né rabin gelah pinaka ada naraswari manipuan ditu di Mertabuana. Hé, jani gelah ngaget bacén. Nah, luh né angkun bantang. Yén pét waké mati, cai nyangkutin luh. Wala yén cai mati, waké lakar nyangkutin luh. Aduh, dia jani memang. Cai muani. Waké muani. Aji pulang, Aji. Yo, kena ya, yo. Manik kilat bumi itu. Manik kilat bumi. Ingat, ingat judulnya Manik Kilat Bumi. Masih ada metuangnya di sana. Ingat. Ayo, Pak Sud. Yo, bareng aja, yo. Aja, aja, mati sing dadi sakit. Pikirakan yang sampun puniki beli kuat. Saja, Paman. Dong udah dadi beli sing kapining gelah. Tapi Bang, cek Mario. Titiang beli. Wai, wai, wai. No, gitu. Inggih beli semeton. Dadi pada sinengil, dadi pada sinengil. Dadi pada siap, pada kawan itu. Kéngkén gelah aja. Inggih, inggih punika sampun kamanahan. Mangkin asapuniki. Palungguh Cokor Déwa sareng kalih, ping kalih Ida Yari matulak mrika ka Mertabuana. Tambén Ida Yaraka. Banggiang titiang muputang wicarané puniki ring waringin. Wih, adi, niki pesanan becik beli. Ngiring. Beli, beli, beli. Beli, beli. Siap. Kéné mané. Mara tawang inan guna, inan sesirep, inan ajap-ajapan, nu marupa jelema. Wéda. Mirip mukaput bol cainé mai, nglebona ni madan waringin sungsang. Tebel mirip sesapukan cainé. Awinan cai. Cara sengak tan bina, cara lipi ngalih kekitik cai mai. Tan bina cara saté nantang api sideken yakung. Yén Banda Agung mula nyelap I Werda teka mai ka Waringin Sungsang. Apa mawinan? Mapan jani I Werda suba nawang buuk Ratna Buanané sangkaning nyén, masih sangkaning cai. Jani kéné nah. Amongkén cai ngelah keririan, amongkén cai ngelah sesabukan, amongkén cai ngelah bekel. Jani Werda édéné. Siap. Werda. Mirip cai sing dingeh, kéngkén buat kawisayan dadi aku. Kadi rasa da nyén cai bakal kanti nglebonin mabot nasa ini. Sang tawang cai kegelaran dadi aku. Uling tanahé kanti nyelak. Kanti akasa bin mabating ka pertiwi tutake cai. Medit munyi banget. Aduh. Werda. Bangkain dadi aku. Nama ada madan. Kabeh tua. Édéng kawisayan cainé. Apa ci bekal cilik itu? Pakpak iya kok, pegenit iya kok. Lautan. Wih, pamungkin ya keririan cai. Jani Oh, iya. Sing ja waké bakal ngurus ada madan kageh maluan. Pantauan cai. Kegelaran waké jadi. Irika. Anu ngalaken panak payu sakit. Wah, waduh. Aduh, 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 mati, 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 jadi mati, jadi mati. Wah, oh, jelas cainé. Kéngkén. Aduh. Rasa ban cai. Awinan bak semangat cai, mai cai ka Waringin Sungsang, ngejoteng ané madan bangké pantauan cai. Narang dulu, Waringin Sungsang. Ayo, sukses semua. Malu amun tu, nu ada bit. Bekal cai. Mula nyelap, I Werda nugruk di arep cainé, pang pesu munyin cainé. Benengang jani, waluya cai cara kedis tuak. Ngadanin iba cai. Menang Palungguh Cokor Déwa. Engkén, nu ada. Yé. Kéwala kéné. Antos penangkan Yoni Agung, dong nyén sing raib ka Patih Lakuna. Pang tawang cai kegelaran I Agung. Sampah para nak lingsir jeung kadéna. Aduh. Luar biasa niki. Ya. Jani kéné. Ia kar sing dadi apa buin mapan makejang. Sahanané ental pangliakan, sabuk pangliakan iané dini di Wringin Sungsang. Inggih. Suba kageseng ban ia I Aji Krékét muah I Siwer Geni. Mangkin punapi kayun Gusti? Jani, lan malipetan ka Merta Buana. Tu tamuné suba ja, tu Ida Dwagung Putra sané nama Ricing Jalan. Oké, dan nggih, ngiring, ngiring, ngiring. Kelar, kelar, Gusti.